Benvindu ba fali iha parte daruak husi série epizódiu ne'e. Ita foin ko'alia kona-ba oinsá atu planu no eskopu avaliasaun, no agora ita sei ko'alia kona-ba jestaun avaliasaun nian. Independénsia no kapasidade tékniku mak importante tebes iha kualkér avaliasaun. Tanba ne'e, avaliasaun hotu-hotu tenke hala'o iha prosesu tenderizasaun. Tenderizasaun mak sei halo publikasaun no tuirmai indivíduu, kompañia no organizasaun sira bele aplika ba ida-ne'e liuhusi proposta. Prosesu tenderizasaun ne'e importante tanba nia permite jestór avaliasaun atu kompara esperiénsia, abilidade téknika kandidatu sira-nian, ezemplu husi avaliasaun uluk nian, referénsia sira, no mós sira-nia aprosimasaun ne'ebé propoin ba avaliasaun ne'e, no et cetera. Prefere iha kombinasaun entre esperiénsia iha setór no esperiénsia iha avaliasaun, bainhira karakterístika rua ne'e hamutuk la disponivel, ami sujere atu tau prioridade ba esperiénsia avaliasaun nian. Perísia internasionál no nasionál mós iha kombinasaun ne'ebé di'ak no mós balansu jéneru. Nune'e mós hakbiit kapasidade avaliadór lokál sira tenke sai hanesan konsiderasaun xave ba jerente avaliasaun nian, inklui liuhusi apoiu ba avaliadór foin-sa'e sira ne'ebé foin hahú iha ekipa avaliasaun nia laran. Liuhusi faze eskopu nian, ita-boot identifika ona grupu referénsia. Bainhira ekipa avaliasaun selesionadu ona, estabelese klareza no entendimentu, harii relasaun servisu, diskute progresu, no monitor kualidade no pontualidade. Asegura katak ekipa avaliasaun nian klaru ona kona-ba problema ne'ebé bele mosu iha inísiu, grupu referénsia iha pozisaun di'ak atu bele identifika no ajuda rezolve problema sira. Bainhira iha ona ekipa avaliasaun prontu atu servisu, ita tenke estabelese planu avaliasaun nian iha faze insepsaun. Ida-ne'e mak maneira ne'ebé ekipa avaliasaun nian sei implementa avaliasaun no kumpre ho termu referénsia. Relatóriu insepsaun avaliasaun nian deskreve oinsá sei kolekta no analiza dadus hodi hatán ba pergunta xave avaliasaun sira. Hili aprosimasaun no métodu ne'ebé apropriadu mak pré-rekizitu ba ezersísiu avaliasaun ida ne'ebé kredivel, independente no útil. Maske nune'e, la'ós sempre fasil atu hatene métodu no aprosimasaun ida ne'ebé mak di'ak liu, tuir limitasaun husi pergunta avaliasaun sira, dadus no orsamentu. Tanba ne'e mak grupu traballu ida husi UNEG kona-ba métodu avaliasaun sira forma iha tinan 2019, ne'ebé serví nu'udar fórum hodi troka prátika di'ak iha tópiku ne'e. Ita-boot bele hetan link ba dokumentu UNEG kona-ba métodu avaliasaun nian iha deskrisaun vídeo iha kraik ne'e. Durante faze insepsaun, jestór avaliasaun nian tenke fornese dokumentu nesesáriu no fasilita komunikasaun entre ekipa avaliasaun nian no pesoál intervensaun sira. Nia sei monitor progresu husi faze insepsaun nian. Mós, jestór avaliasaun nian no grupu referénsia sei halo kontrolu kualidade ba relatóriu insepsaun nian. Klarifika didi'ak katak labele hahú kolesaun dadus molok hetan autorizasaun étiku ka ethical clearance ba protokolu avaliasaun nian. Tanba relatóriu insepsaun mak mapa husi avaliasaun, importante atu inklui elementu báziku uluk, kontestu no antesedente klaru kona-ba intervensaun ne'ebé sei avalia. Objetivu realístiku. Metodolojia ne'ebé di'ak deskreve oinsá tenke kolekta informasaun husi fonte ida ne'ebé no oinsá sei analiza dadus ne'ebé kolekta ona hodi hatán ba pergunta avaliasaun sira. Iha metodolojia, matriz avaliasaun nian mak elementu importante tebes ne'ebé sumariza fonte dadus sira ne'ebé sei uza atu hatán ba pergunta avaliasaun xave ida-idak. Tempu implementasaun ka timeline, ho data entrega ka deadlines no entregavel espesífiku sira. Konsiderasaun étiku no instrumentu relevante sira kona-ba direitu umanu no igualdade jéneru. Favór, bele haree link ba checklist relatóriu inspesaun nian. Bainhira relatóriu inspesaun hetan ona aprovasaun no hetan ona autorizasaun étiku, avaliasaun bele hakat ba oin to'o faze kolesaun dadus nian. Ekipa avaliasaun nian sei aplika métodu no téknika sira ne'ebé aprova ona ho maneira independente. Durante kolesaun dadus, jestór avaliasaun nian iha knaar prinsipál haat. Raan tiha dahuluk independénsia husi ekipa avaliasaun nian, fasilita lojístika. Kona-ba lojístika, depende ba akordu sira, jestór bele envolve atu organiza fatin ba enkontru, workshop no konsultasaun, transporte no seguransa ba koletór dadus sira iha terrenu, halo introdusaun ba informante xave sira, ka autoridade xave sira kona-ba avaliasaun no avaliadór sira. No mós, jestór tenke fasilita asesu ba dadus no dokumentu sira ne'ebé avaliadór sira husu. Monitor progresu. Jestór avaliasaun mak jestór komunikasaun, nune'e importante atu harii oráriu komunikasaun hodi monitor progresu no obstákulu ne'ebé bele mosu iha kolesaun dadus, no nia tenke husu relatóriu progresu atu bele foti asaun atu hadi'a implementasaun bainhira presiza. Kontrolu kualidade. Problema kualidade, porezemplu, sira ne'ebé afeta kredibilidade ka validade husi evidénsia, problema étiku, problema ho dadus nia imparsialidade no independénsia, tenke hato'o ba grupu referénsia. Bainhira kolesaun dadus kompleta ona, ekipa avaliasaun bele hala'o workshop kona-ba rezultadu prelimináriu sira. Aprezentasaun badak ba parte interesada sira atu fó feedback antesipadu, ezamina evidénsia, verifika lakuna sira, no harii sentimentu sai-na'in nian ka ownership. Depois de workshop avaliasaun, ekipa avaliasaun tenke hahú hakerek rezultadu avaliasaun sira iha esbosu relatóriu. Atu konsidera presiza esbosu balun. Idealmente, hanesan proposta ida-idak aprezenta no konsidera, ita-boot sira ladún haree ba komentáriu, menus asuntu ba diskusaun. Sempre uza matriz komentáriu atu fornese feedback, tanba ne'e ajuda hasai duplikasaun, identifika feedback ne'ebé kontradís malu, no aprezenta ho klaru liu tuir posibilidade ba ekipa avaliasaun. Buat sira ne'ebé tenke buka mak kumpre ho padraun garantia kualidade iha matadalan. Evidénsia aprezenta ho di'ak ka lae, no evidénsia ne'e efikás atu responde ba pergunta avaliasaun sira ka lae, oinsá, karik iha área fraku balu, buat ruma ne'ebé la klaru, ka buat ruma ne'ebé la signifikativu, falta triangulasaun, deklarasaun jerál liu, ka sweeping statement. Ida-ne'e fó komprensaun klaru kona-ba susesu no fallansu hodi utilizadór sira bele servisu atu hadi'a. Koko atu evita katak parte interesada sira tenke lee fali buat hotu no loke fali diskusaun ne'ebé rezolve ona. Obrigada ba ita-boot sira ne'ebé haree ona parte daruak husi série epizódiu ne'e. Iha parte tuirmai, ita sei ko'alia kona-ba komunikasaun estratéjiku ba rezultadu avaliasaun sira.